à faire une interview, c'était comment le vote? C'était bien, il y a autant de bonnes idées à adopter. Ouais. Bah quand même, vous êtes des enfants. Mais le deuxième mot, il était Mieux, Ouais. tu préfères le sled que courir? Oui, oui. Vous êtes des oufs. Dernier mot d'accroche de terreur. C'était ton préféré, je suis sûre. C'est mon préféré. Que du bonheur. Café. Yoga là. Les petites fleurs là, c'est sympa. Hein. C'est pour la mobilité à la base. C'est beaucoup le meilleur achat que j'ai pu faire. Les anneaux, non. Les sleds, non. Mais les petits petites matelas pour fleurs. les genoux. Ouais. Parfait. T'as les yeux ouverts ou t'as les yeux fermés? Là, maintenant que tu m'as réveillé, Ah, ils sont ouverts. Ah, regarde, on est au Berlinier ici. On est au Ber. Elle a lâché un énorme fait, vous êtes pas